ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯃꯧ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯣꯅꯥ ꯍꯤꯖꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯊꯥ 4-5ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯔꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯅ ꯆꯨꯡꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯨꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯀꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ?" ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯋꯥꯎꯔꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯍꯣ ꯈꯪꯖꯗꯦ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯖꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯍꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯤ, ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯅꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯤꯌꯦ." ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ, ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ? ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯏꯅꯦꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯆꯪꯈꯣꯜꯂꯤꯕ, ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯅꯤꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯐꯕ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ, ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯏꯟꯁꯤꯟꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯠꯐꯝ ꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯧ ꯐꯪꯂꯒ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯥꯡꯂꯨꯗ." ꯍꯣ ꯈꯥꯡꯂꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯌꯣꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ? ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯔꯥꯛꯀ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯈꯨꯐꯠꯇ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ, ꯃꯆꯤꯜꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯨꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯤꯟꯗꯥ ꯄꯧꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯅ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ?
Ho kamaina tawba haibabunya aina adum thongba tai asi chatkribasi mabuk ase lamla kandani mane yumda halakadoshi aduga hawi ga haude ga muk tawrakhidoiba matam se thengkini thongdokluro ai swing khose phaido macha matang tawkhaikige asumna hainaduna lai mahal chakhumda changkhri chaureni ingkholda changkhri somdana lambi aduda thoinuga kethabiga chatli kethabina hai karigi yumgi kupnom tawjarune tawroi aidine sung taw he tawroi thoinu asumda karimta thabak tawdana chatlaga leibasini hena nungaitrane thoinuna haiphet noktuna sine hena nungaitrade kaino aidi yamna nungai adunabu yahau thengna hogalaga bai mitta thoklaga hekta thoklagliba sini simangai kaino nungai ba haibado sidagi hena nungai babu mafam kaidagi laurugani chatpa yaba chatlani ipok ase lamlaklakanda yumda hanjilani imana chak insang thongba loiduna aigi saruk phajana thamlamlani madubu aina charani sine aina tawribasi ho aikhoigi su chap manayi adu thoino aikhoigi hanubidudi wayamna ngangida amuk toiba mana ingona ngangliba mayam asidi a nayum palaga yumgi thabak tawni haiba khangde kuichet chatuna lei adudagi kari no mayam ama hekta adubudi aikhoigi su yam ngangida maduda aina onchilaga sinsia hekta khumba adudagi de adum tomina laikre aina kitang lawbada kari so haiba ngamba chat nate da makhoi haima yamna phaina adudi nangdia nate aikhoina lakliba sibu yumdugi minnai oinabra haiba kethabia aidi ipam da leiringai yamna kena mauna leiri imana aibu thabak manamata suhalakte aduna suba suaite adunani aina amata tawdrishe ho aibudi kharadi haiye aduda makhoi imungda leiriba misingsia sakta yamna nungshidaba hai singbi machi ma leiri mayum pan khangdaba ma oire aina yamna sauninglibase kari tawbagi aina makhoi mayamgi hotna jarune tawroi haiduna aigisya tawdribani makhoina thokpa ngamnaba tawjasani aikhoi mangairi kaino haujikanda nungairi sa kethabia wari su phanna nungairi khongsya chappada su wari to asida uwa ma hauribase asigi makhada ngai haktang phamlukhisi hoi asi haiduna makhoyani ukha aduda changni ukha aduda phamthaduna amuk wari sanai thoinuna iche saghen bidubo ngasidi thoglakte da mabo kito khrabazano ho ngarang mapam da chatluni haina hairamliba adudi mapam da soidana leklam lagani adugini o aidi kawbu kawi ai su ipam da chatuna numit nini humni ta lekluge haina khallibani adubu kayam lubu wano kok chatlaga kok heglek thoklu su kaino ai su handakti khalliye ai ipam da sagai gi inaw thokpa maluhung ga dawriye adu kanda oina tha ama chupna leirurage haina leiraba masida thoinuna mamit langthoktuna ha haujikido tha ama chupna haiba hoi tha ama chupna na pamda leiradi nangsu henmandra kaigi henbanoda yeng luhongga daba numit tarani mo watlingai dagi ipamda chatuna leirena khallo luhongba numit ama leire adudagi chakawbagi amuk madudagi mathang tha phaba adum tha ama yoraponi hoida matang tanja charingai lekpa haiduni asumna makhoyani wari kaya ama sanari nahan kairi sakhen bisu yaubani adubu mahakti mapamda chatkibana ngasidi yaudre kethabina hairi thoinwa as aidi chak pulam lapagum tawreine yamda halasira hoi ai sulam le halasi makhoi ani haugatli kethabina amukka horendo nungthilai khoi dalao singju suraga chasi hoi lake hekte chasi soiraga nuko makhoi ani wari sanaduna mayumda halli kethabi makhoi mayum yauraduna changhaure thoino mayum tamna halli mahak chak yamna sulamle mabukningda haijai ahawbe inchang amatang thonglamlabati phanida ahawbe inchang ga chakidaba koire mabukningda asumna haiduna mahak imungda prap changi ingkhol da laibak tawriba chawrelna mamau nupina ayuk aduda leikai koiruraga halakpa adu uraga mathanta haijai handi halaklise mapuk asilam lamlagani mana halaklise lei mahal dubo chakpu loibu loiram ladrane loiram da waman khidreda
ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯂꯣꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯒꯦ ꯑꯦ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯐꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯩ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯦꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯄꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯄꯟꯗꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗꯦꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯅꯒꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯦꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯄꯥꯝꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅೋ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯅꯦꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯨꯝꯒꯗꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯣ ꯈꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯁꯠ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛꯀ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯃꯆꯜ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯇꯦꯕꯨ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯣ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯔꯣ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯁꯨꯡꯊꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯨꯁꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯛꯆꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯗ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯩꯆꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯣ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ ꯅꯁꯛ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯃꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯏꯔꯒꯦꯗ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯕꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯩ ꯈꯥꯕꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯨꯝꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯅꯤꯡ ꯅꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯖꯍꯧꯏ ꯍꯦ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎ ꯅꯈ꯭ꯌꯥꯇꯣ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯌꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯆꯤꯡ ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯨꯇꯨꯞ 10 ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯨꯞꯇ ꯈꯥꯕꯩꯅ ꯀꯟꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯐꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛꯃꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ
Hojikti ithak ase kaaduna nelakadawri. Magumbi amana aibu hekta ushitaba yabra. Mana yade haiba ama chapchana khangandaba yaroidawri. Adu boba ingna tapna ngangnaba yai haibanida. Leikai kamai oinaba aidi ikaibana yadre. Hoi ikaiba nangni kiringai yum mase kaiba tarine. Leikai wathok oiraga oi. Aidi ngasidagi aigi khongjang changshile. Karisu leitaba ngarangi ngakhamana hekta lamhen tu henba yabra. Aise lei mahal ni lei mahal. Lei mahal ni haibase maha khangdra male. Nang na marol amako aine khangdre da ai. Lei mahal swar asangba ama hondoi. Mapuroi bada yengduna tapna. Makhoi babong nang bu chaklam labro. Ai chakalam ba mata phawdre. Kari mate hek chaning dre. Chak di loire thirora. Ko na charage da ai. Ko kaise kari no matawri ai. Maningi wapal marak asida ai ngai hakta phamluge. Asi hairam duna chawren maningi wapal hauriba adu tamna chatkirami. Lei mahal mamai leishilai amuk haijai. Pijaroi karigi chak nangonda pijagadu sharuk khongbanda dum hundekige. Asuk machuk mapak naidaba mo. Khangniba khangni haishini na. Thoinodo asauba amaga loinana magi phamung aduda hiplambani. Hiplambadagi adum mahak dum thakri. Tumba yaba tumlaga mahak haugalai. Hojik pupung mo kaya ba takrabazano? Ketabi na makoy da singrusa silaw haina hairakhiba adubo. Thoino haugatli, pi amayan chili, aduga mapalda thoi. Nungsa su yamna sai, haijay. Ash, nungsa si supana yamna sari ni tawrisi. Masige yung masida lay daw saruk niya. Makoy da talaga oy na layruke. Namit taba pawag lay thokloge ba? Asi haido na chat ketawi. Matang asida maningdagi lay mahal san hek thoklai. Lay mahal na mamong nupi bu yengduna asum na hai. Hay gaday da no? Masida thoino na. Kaino, adam aigi khongthang ko ding yengshin bidogi tawduna layriba sibo. Yengshin libani. Hay, chatkibi yaroi. Imong da changu. Imagi sidi ay bapong ni hekta singnabagi wani niya. Phong na oigera luan no oigera. Nangido Leikai koiba chatnaba thoklakliba soidana oirigani. Chango imungda chatkiba sungya yaroi haina hairiba sini. Hare nokpa nok chaningdra. Aina Leikai koiba chatningde chatkani chatningdre tokani. Masida imagi mathobu kari leibage. Hai leibagi na hairibasi. Chango thuna chatpa yaroi. Thoino makhwangdo metuna hairi. Aina ahane haiduna adum yengbiba sida yamne henjilakadori. Ngashine aina saruktana ngamthoknaba soiroi ko. Haijinganbi namana pana waraktabiya. Nang ngasibu karamba nupino. Asuk yamna mathong chadaba nupi asibu karino haibanida. Thoino khangsaw heksawi. Here ima. Imagi se tasingna aibu usitre. Ngashine ko nasamdo khuddange laga haini ko. Hairo ne si hairo. Nang dum nasamaru mga tara hauribado shitna na phoidatkani. Oo yeng batari da ngasidi. Thoino kana na haibase chapchana khangange. Asuk yamna ingonda mi usitriba sibu aina karigi yengduna dum legani. Lei mahal na suhai. Maniem na mamau phuhai de haiba leitabani. Chumna wahai na haiba de yaraktrabani na. Hojikti khut oina yawba taridana. Thoino ngasidi mage asawba aduna henduna manembo hekta phurage haina chap yungna khankre. Masada yaliba phi adu makhwangde hekta yechilli. Matang asida chawren phathoklaktuna magi nupida yengduna hai. Lei mahal nang imungda changa ulaw. Imungda changlo lawo. Kaino makhoi babo amukta tumina leibiu. Ngasidi kumhai toke. Mi masak chapchana khangange. Hai Leikai palibani kaun. Migi mamangda ai ikai ko imungda changlo ulaw. Makhoi babongdom imungda tumina leibiu. Ai ngasidi nya mi tik toge. Law haibani ne nangbo. Asi haiduna chawrenna magi nupigi makhudang butta paiduna imungda singshin kirami. Masida lei mahal na hai. Thadu o haibane makhoi babong ai ngasine mi phuge. Ai mi phuge ba thadu o ba. Adumak jingshin ki thoino na haijahawi. Magi nupi se soklani khanbada pakhal amale. Imungda singshin khrene se aina di amuk tang phude ke haina khalli. Hek phuhogde da. Adubudi matam leiri. Yengoba matang chaba amada.
ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯖꯨꯝꯗ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯅ ꯀꯦꯊꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯧꯏ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯍꯣ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯦ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯀ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯅ ꯏꯅꯦꯝꯗꯣ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯐꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯅꯪ ꯐꯝꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯆꯜꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯅꯕ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤ ꯁꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯩꯃꯥ ꯊꯝꯕꯧꯒ ꯌꯥꯎꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ ꯆꯥꯅꯤꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ खरा हाउना सुरगा चागदबनी कैनो असी हाइदुना मखोय अनि सिंजु सुनबा सेम साबा हौवी थोइनुना वारी साइ अरिबि अमा लै हाइबदुबु कमदौबनो माबु लैट्रो लैरमगनी आइगा कया कौनदे नखोइगी नेमदुसु वादी खरदि ngangganबनिको हाय कशु दौरोय अइंगोंद करिसतो हाइबा ngamगदबा नते सोमदा चाउरेना मागी नुपीदा हाय नंगसिबु करमना ngangnarasigen अइबो नमौ नुपीगा खक ओनचिनदुना चिंदा पौदानागनो हाय नंगने हेक्ता यादे करिनो हाइबनी माना ngamहनदुना अदुम लैरसे हाइरिब्रो असुक यामना मचिल कनबा मखोय पाबोंग अइ पुकनिंग यामना नुक्सी हाइरिबा सिनिको अइ असी हाइदुना लई महल मिटलु अनीदा पिरांग इहौरई असेंगबनी लई महल मागी ममौ नुपीगी हक्तक असिदा महाक्ता सिंगना कपनिंग हाइबदु ओइरि महाक मबुकनिंग यामना नुक्सी चाउरेना मागी नुपीगी मथमोइबु थेमजिनबी शे कपकनो करिगी कपकदोइनो मानबु कयाम कुइना वखल तादना लैबा यागनी नोंमदि सोइदना नमौ नुपीसी वखल तारखिनिने थाजद्रे माना वखल तारकने हाइबा ऐ थाजद्रे असुमना लैरिङै तान्जा असिदा मखोइ अनिगी मचानुपा पिबादो लांफैदा लैखिबदो मयुमदा थोंगलरे पिबा मयुमदा हेक यौबगा ममाबु हाना कौवी इमा नचा लगले कपलंबा लई महल इखंग खंग हौदना मचानुपागी खोंजल तारकपा अदुदा कप्पदोई मिटकी पीदु दैथोई मखोइ पाबों हौजिकी खोंजल अदुबु नचानुपागी नतब्रा ऐसु मालिबनी लई महल न मांग थादुना मखोइ अनी मपाल तमना थोई मचानुपाना लेप्तुना लैरमलिबा अदुबु उबदा लई महलना इमागी बोंगा इचा हलकलेदना औ इमा नमौ नुपीदी माबु लैखिब्रा चाउरेना हाइरई इपागी बोंगा नमासि ngसाइदगी कपलिबनीने हा इमाबो पबो इमाबु कैदौरबगे इमौ नुपीना नमाबु फुगे हाइदुना तौरमी इपाना खामलिबनी लई महलना मचानुपागी मफमदा मागी नुपीना तौबा साजत लिचत वंगांग संगांग पुमनमक अदुबु लोइना तमलम्बी मदुबु ताबदा पीबा यामना साउरमी इमा पाबुंगबु माना करिसु लैतना खनबा अइनदि मासे यामना फबा नुपी अमा ओइरबोय हाइना खल्लुबनी मा ngasiदि चपचाना खंगनबा तारिदना इबुंगो लैकाई कमहै ओइनबनिदा पाबो माना हेक्ता लमहेनबा याब्रा नचा तौगे लई महलना हाय हौजिकसुने लैकाई कोइबा चखरिबा सिनि नमित खुदिंगिनि माना सुमना तौरिबसि होरेन ममलकांदा हलकनी पिबादु यामना साउरमी मागी नुपीबु हलकपा ngairami अदुबु हलकपा कौबा सुंगलै लैते पिबा थोंगालदा थोई मखुत्ता चै अमा पाइदुना मागी नुपीबु हलकपा ngairi साउनिंगबनदि महाक लोइरि असुम तौना मतम सुमम सिलकले थोइनुगा केथबिगा फमदुना वारी सानरी मसिदा मखोइदा लैबा लैसाबी अरिबि माइपाकपिदु थोगलक्तुना असुमना हाइरि नमित असि ताख्रि नमित ताख्रिबसि उद्रब्रो करिनो नमित ताख्रबसि फाव फमदुना सब लैरिबसिबो मसिदा केथबिना कैनो मसिदा नंगी न थोकरी लेबगे यारे नयुमदा हनबिरो थोइनु हगलई करी हाइनबु खुमलुगनी केथबिदा येंगदुना केथबिया ऐ चलेको हयिंग अयुक थोगलो
Asumna hairamduna mahak thoglakli mayum tamna lai thongal aduda mapuroibana leptuna lairibadu hek ui phachangshinduna haima nang halabra kayam kuiragi kuino nakutta chaiga pairibaduna ingkholda sanga changlambra piba wahai amata haidana manakta lepliba magi nupi adubu chai aduna hekta sachat kanba hawi masida thoinuna haima kaino nupa nang bugawrabro kaino ngonda chai hekta kalibasibo ho nupa kaino haiba ayo ah laini he Leikai yamna koi khidra hayo Leikai yamna koi ningbra nang asi haiduna sechet kanchilli thoino adumna mapuroibana purakpa aduda mahak ana chaina khangba ngamlaktre asumna hairei ai koijararoi ai Leikai koijararoi ai babukta phuba lepo ayo yamna nare haiba piba magi nupibu phuba lepte thoino yum tamna senchilli lai mahal thoklaktuna machanu pabu khame ibunga to se toklo imok sinaram gani ne nangbo ima mashi yam phatabanu bini mashi phuraga phagadabani yare se to tabna wakhal ta jaraklasani thoino mapuroiba ki chaiphuda mahak wakhal tare e mamangde lepliba mamagi makhong adu konduna kaptuna haijare ima namau lankri ima ki maphamda namau tasingna lankri yumgi mau magi chatnabi ki wangmada namau aina chatlure namau ai ki iralse amukta ngakpiyo namau wakhal ta jare thoinuna makubo ki maphamda lale haina so haijare asumna mamau nupi na haijarabada mane maku oiba makhoina su ngakpire lai mahalna mama mapa oiba singna macha mamau singda ngangli sakliba singna se macha mamau adubu phahaning bagini haibase nang khak kawgano ko ima pabungna yadaba thabak amata ngasi haiba numit asidagi namongna tawjararoi yare asum tawna thoino wakhal ta khirami wari asigi mamingna ENEM SONO CHUBI wari asibu ibirakpana ATHOUBA LAISHRAM khul amada thembi kobi nupi ama leirami mahaki macha mamau loina leirami adubu mapuroibadi leiramde adubu thembi mahaki wakhalladu karinoma itau tawrami sono chuba haibadu oirami nongmagi numitni thembina masunupi thoibibu yengduna hai thoibiya buboka khulok pisana shiro aidi khulok pisana ba yamna haiba jani thoibi sukhummi yaye bubo sanase adudila sumanga sida oina sanarusi mabok masu anido sumangda chenthai thembina leiraktagi nung macha khara khulli aduga leibak makha aduda ngek phamtharaga khulok pisana ba hawi thoibiya bubok hana haurage ko yaro ai hana tawni hai bubok hana tawgi bubok ni hena chawri si udra makhutta pairiba nung adu leimaida thadaduna hai ama khomchak ani khomchak ahum khomchak masida nung amali thawi madubu thoibina uraduna bubo nang sire tu sida nung ama wal haure ahum khomchak asida hekta siba se nang amuk tawjaro bubo minam gai di chandaroi si ko ai di chade ko adudi ai amuk tawrage asi haiduna thoibina amuk tawi thembi angang macha ama dongna kholokpi sanari tanja asida imongdagi tathot thoklei sumanga duda manemga macha nupi adugana kholokpi sanari ba adu uri tathotna lawi hai thoibi nungsa marang aduda karino tawriba dubo aina nangonda nungsa da sanaba yade haina haiba natra thoibina khummi ima aine bubuga kholokpi sanaine imagi thoibiya nangsibu imana karamna ngangnarasige nabok sono chubi asiga leminaganu sanaminaganu haina itat tattana haiba natro yadene nang mi sanabani kaino sanabo isu yade nangna sanage hairagana langlen hoiga sanaba kaidowi hanubi aduga sanaba kanana honabage aina hairisini matungda khak sanaganu thembina thoibiya se tawro nangi tarani bubo ai sanaba toklage mamana chaire thembina mamau nupi da yengduna hai karigino nangna ikhoi ni sanaba sida asuk yam neng siliba sibo na thau tawjau yadro hannubi khuru karabi nangna
Nasu asiga khulok pisana ba sibu kanana hona bage is yengwani set li ma phi asiga lai mai de hekta dak ka pham thai hai wani phirol amata su chamni di khangde lai ma onthok na ngang nei da ko pham laga sana dredi kamai na sana doino angau bi hai shi hai ngau li badi nang ni nya chahi matang aduda nang na tau thorak li ba nawong aduga kari da chanari bage ikai ba su khangde tawrisi phana thi na ngang la ba su nok laga lei ba ngami nya nang i so yam langi khulok pi ga amata sana roi Thoibi lao sak loi ra bani charo lao Thoibi hogatuna mama gi manak da changi ta thot na wa makha tai hayeng khai dina sono chubi asiga sana ba yade ko nang na sana ge haira basu langlen hoi ka sano ima mubok na sana sa hai na han horak bane ma na horak la basu sana ba yade mahak tau na nang su sono chu khrab dei ka bai tau ni lao chak charo lao macha bu pusin duna imong da chang khirami Thembi na mathanta hayowi hek tawrga sono choi ama tawrsa sono choi sono chubu na moina churaga aingon da sono choi kaida nokpu no janingdra kana de khulok pisu sanadrabani na awang pa ta chatluge hi tongbi sanaruge asum na haiduna Thembi phuk hogatuna thongalom da thokre chakhum aduda phaijang na machanupi Thoibi ga chakchari phaijang na magi na pibu yengduna ta thot Nang shu zahoraduna Nakhoi hana chabiro ai ko na charage Imade imabu chak chakrabo Chakhidrida Hojik phawbo pizadribo Mutam se thenglene nangbo Asi haiduna mama bu makhol thokna kawi Ima O ima Khumlakta baduda magi nupi da onchinduna Imade ima kadai da leibage Hojik wai da sumang matol sida phamobani Kauba dadriba sinadi kadai dano ama muk chalam lagani Nangonda aina ima se Phajana senau haina haiba natro Ima se sono khara chui mayam ga manade haiba khanglibani Nupi nang shiriba Ai su senari bani Adubo mikup khudingi senatuna layo haiba tudi ai su ngamponte Hanu bini na tawise Leikai koiba na marola makaliba Kitang higang luragana Pek hekta saukiriba Ai ko tasing na warabani ai Warabusu nangina mani Aidi hairisini Imabu senaba sa nangina thawni Mana Leikai da koi chatuna Lairiba siso Nangna chatana bahayo Kaino Aingonda loina thangjin biriba sibo Nangiri na mana tabra Nangna su na maa sida phajana haiba yaina Hoine Aina su haini ne Aina haisidi Biza bithak tawba Mapi maral suba chamba tawba shidi Nangina thawni haiba ne Ho khangjay ye Ai loina khangjay Aini yumma shida laki base Nangi nama sono chubi asigi Mapi maral suba chambagi lakbaga chamanare Phaijang na asumna hairi Nati Ima si bohana asumna tawrambra Kaya da phajana layram khraba ima no Khangu thakta aigi pabana laikhidabada Aigi ima se Wakhal hena khanjin khiduna Asumna wakhal khara choiba mi ma oikibani Ngawgi hairagana loina ngawro Adu sunate Amuk su ngawi amuk su ngawde Makhoi mapa aidanya Sum magi sa Ngakshin na babu malaida Nang loina khanglone Chahi kya sure ha Ahum de helam lani ne Aina suphana laying bibani Adubu handak mupok asimagiri Hana ki punchi duda amuk hanjilakane haiba adumadi thajadre Wadaurida ko Tathot aigi punchi se Onthok na wadauri Yari se Ai chak ngaktang chakhige Nang amuk to imado Kadai da layga yengluso Hoi Nanai ay yengjaruge Asi haiduna tathot mapalda thoglai Sumang aduda yengduna Ngasai di sumang shida lehobani Khadom da muk chatkre Mamai du makha onduna kawi Hoi ma Nang bukai da lege Hoi mau Kawbada kari su khumlakta baduda Ho sono chubi Tai bangpat siban nabi Nang bukai da leibage Hai ma Khummakte ni Chaning nga chau chaning da tuuda Nang atum kaunaraga leiba ngampote Tathot imong da thuna amuk changki Somdana Thembi na pat adu tamna chatli Hairiba pat asida Thambal thamchet yamna hawi Khunjamiyoi kayana Hi tongduna kumlaga Thambal thamchet hiknarami Kana amana nga phana bastu yawnarami Thembi pat mapal aduda lepi Pat aduda munna yengduna Mathanta haijay Phajay ha Thambal angang bashidia
Asida apomba ama satlishe asini hena phajai asi oine hekke Thembe gi manakta tharo sangbi changlei tharo sangbi na hai Thembiya nangbu thambal hekpa laibro Au ai thambal hekpa lakpani Nangbu pat asomda lakanu ne pat sida tasilabadi nang kamdawni yumda dum lengdana laiba yadro Nang kai khangiya ai thambal hekpa laini ne Sese nangi thambal do ai pigi nang yumda thuna hankro Thambal pigi haiba ai di asida salibasya asina tana pamde asidi phajaba watle Hojik aina pigi doriba asina hena phajadoin phajaba haiba kadai yengene Tharo sangbina mahakna patagi heklakpa thambal sing adudagi ama lauthoklaktuna pi Sese sida leire sima nangi oijaro Thambal aduda mamitna munna yengduna phajai he shidia si aigi oirage ko hoi hoi nangi oiro adusu oirabanina se yumda chatlo ai di kawi he ai nya hi su tongdoini hi tongbadi nang hairoye horen ta seladi nang kamai tawni nang siroidro shibadi kijai shiba kirabadi hi tongba yade sese na yumda chatlo Thambal adu paiduna ai gidi thambal ama leire yum chatlage asi haiduna thembi mayumda chatkirami Tharo sangbina thembi bu yengduna oh mataw asi yengamdeda ma aina punna pat asidagi namit khudingi nga phaminarambani ko miyoi bagi laibak haibase tambangamde mapuroiba aduna sikhiba mikup aduda asumna oikibani ko mahak lambi da phaijau thabak chatpagi lai Tharo sangbina phaijau bu kawi Phaijau nang thabak chatlibro awine thabak chatlibani wa mahangene nangna namagi lai kanna khurambado kari hairabagi phararoiga haibro ine adumna haibatai punchigi oina sagona duna leira tawba male onthokpanida namase hanadi kayada phana leiram khrabado lai mahak su phatmante asumne hek oihalida laibakini haidune ne ado phaijau namase section na senoko mahak hek pat asomda lai hi tongna be hekta tawine pat asida tasilabadi asoi ngam thokpasu yai ine aigi nupiga na phana kana senabani mahak ni hekta chitli thoga chatkiba ima senabada awaba ma oirabani adubu warasu ibungo mahak senamani senadaba yade ko nama sina nangbu chawna ba yolaklibani hoine ado aisu mo haidokrage koine hoi chacharo Phaijau lambi aduda chumdring chatkirami Thembi na mayum yauraduna sumang adudagi masunupi ba kawi Thoibi bubok halagle bubok na thambal helagle thambal yeng wala o imungdagi Thoibi thuna chen thorai mabok pu yengduna bubok na thambal hengle haiba ya yamna phajaye ai yamna pame aingonda piyo bubok na nangi hekpira ine se si lawro Thoibi na thambal de lawi phajaya bubwa nang siam phaingo adudi horen ai khoyani ida lai di sanasi ko ai nanga sana batalli kori gi taliba mama ne yade mama na nanga sana ga no hai nanga sana ready phuni hai hekta phuya pontida bubok leiri ba sidi bubok ka punna sanasi horen mama na mo phura adi nangon hek phurak pada bubok tawge bubok leiri ye imungdagi ta thothok manembu yengduna ima kadai da muk chapiruribano ada pata thambal hekpa chatlubani nangon da kanana pata chatlo hariba ngauge hairabasu yumda lengdana leiduna ngaubiyo mapalga thokpikhino nangbu uba miyoisingna angaubi haina hainabudo nangbu taba nungaibro aikhoidine se mai si thampham leitri ikaibana ikaibi dena aidi ngausu ngaudana haining khayek haijo shung I hek ikaibi de mashi ngaude kaina so haijaba sari ma nacha namogi maisu khari yengo kaidoge ngaurira sono churira gyan ta de ai aduburo aigi se sono churiba hoi yarise sak cha tholao kari yin chang thongge is
Insang kai sohang basari, mashi. Sono chui haijabagi wani. Ahauba kai su chaning liboi de. Aidi hau tradi charoi. Ho yamna hauba thonge. Ahauba yamna hauba nga thonge. Nga thonge haiba. Thembi phuk haugattuna imongda thuna senchin khirami. Nungthilgi matamni Mangolgi kachin aduda phakse gaiba ama thaduna Thembi amadi masunupi thoibi makhoi ani phamli. Makhoi ani laidi sanari. Phine saba laidi amamam paine. Thembi na hai. Ita ngashidi nya ibamda chakauba chalusi. Thoibi na amuk hai. Hoi ita chalusi. Phanek phajabaga sela uko. Amuk asam na hai. Thoibiya noi magi phanek phajaba ubuda leibado adu lauthoklaga oina sanasira. Madu lauthokladi imana phurakani ye. Phura oi kaishu ai yauri basidi. Asengge phura oidra. Phura oiba. Adudi ai lauthokluge ko. Asi haiduna thoibi imongda changki. Mamagi upudu hangdoktuna. Phi amaga phanek amaga lauthori. Aduga mapalda thoklai. Baba tu lauthori. Hajai he sidia thoibiya aina phi se oirage nangna phanek to oiro. Hoi haiduna makhoi ani sanai. Thembina ita chakauba gi nga thongbado hautara. Yamna hawe aidi mayam ama chare. Hayingsu chakauba ama lei. Aikhoi ani punna chachi ko. Hoi ta. Adudi ta aidi yum yaure. Ai amuk lehaurage ko. Asum tawna makhoi ani laidi sanari. Imongdagi tathot phathoklakli. Mangolgi kachin aduda heking thoklubada manimbo ka machanupi gana phi phanek ahanba puthoktuna sanariba adu urami. Maduda mahakti khangsaw kirami. Thembi na lawi. Hey! Nakhoi ani da kanan upudagi phi phanek ahanba lauthoklaga sanaw haibage. Kaya do ni yemune. Adum na lawba aduda makhoi ani makhang prek khangi. Thoibi na hairi. Ima bubok na puthoro hairiba. Mana hairamgani haibasa khanglabani. Nati. Haujik po angang machadongna chakthongbi laidi sanabagi matamla haibanida. Phi phanek ase loina motpa tare. Aidi bubok na haibani ko aina nate. Masigi hanubise karam haina ngangnagadino khangdre. Kong hek sikrabadi wai ma sangadabani. Phane yamna phubani. Adubu wakhal daba leitenya. Aina ai ko khoidau se sum sawalai. Phi phanek adubu makhutna tap lokhatli. Phi phanek aduna manemboki manangan naduda set kalli. Sibu ahalgi thabakla. Ahala moirabadi lemna leiba haitabro. Kari thoi haiduna nangna sumna tawriba sibo. Hai sono chubi angaubi. Ai sono chude ai ngaude. Sono chude ngaude kaina so haijaba saine. Nangda langnabada aise awaba haibado oirabani. Kok sikro kaidauge. Sungshi hek sibiroina. Mashi machil se sung khumine se. Thembi na masunupi da muk yengduna hai. Ita kre nongale. Aikhoi ni chakauba muk chatlesi. Ta thona. Mi na nganglisi kari suna chungda khayengune. Kanagi laidi sanaba. Asi haiduna laidi adubu tap munduna sumanga duda thoklang thui. Pharaini si oidi pharaini ba. Sananing khodana. Hai thoibi law imungda changlo law. Aina nangonda mahaga sanagano haibase. Nangna asuk yamna yajubasi karigina. Nang mahaka yamna sananingbagi wara. Ma bubokna sanasi haina haubagine. Yade. Mana sanasi haurubasu nangna tali haigadaba. Maga sanaba yade hairibasini. Matungda mahaka hek sanaramlaba. Nang oina phugadabani. Sono chubi angaubi haishini. Tathot machanupi adubu pusinduna imungda changkhirami. Thembina nang yamna phatte. Mi aigi laidi su hekta langthokine. Asi haiduna sumangda kumthai. Taduna lairiba laidi adubu makuna khunkatuna. Ita nang nabra. To. Kapkan. Aikhoi ni chakauba chatladabani. Mangolgi kachin aduda Thembi mahak mathanta. Makhatana laidi adu sanari. Nongmagi numitni Thembi lambi sorok aduda chatli. Lampak adudana angang nupa macha kharasu sanari. Angang sing aduna lambi da chatliba Thembi bu yengduna tapna haine. Itaw tu asida chatliba nupi se aikhoi mana hairiba sono chubi angaubi nena. Amana mukhai
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯛꯅꯁꯤꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯂꯛꯅꯁꯤꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯋꯥꯏꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯔꯛꯂꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯀꯞꯆꯁꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯣꯅꯦ ꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯈꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯃꯤꯅꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯙꯝ ꯐꯨꯊꯩ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯍꯜꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯛꯅꯩ ꯑꯍꯜꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯅꯩ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯞꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯞꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇ ꯐꯨꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯀꯞꯄꯤꯅꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤꯕ 마기 소노 주펌 톡바듬 쏘기데 하이드가 아이게 이자부 푸바 칸그리드는 능 레이랑 아사우바 아마가 로이나나 마자누파 아드부 부두나 템비기 마윰 땀나 투나 쩔람미 안강싱 아두소 로이나 이나르이 수망 아두다 마콜 로이나 레피 레이랑나 마콜 하우나 카위 호염시 몸이 레이브로 레이라바디 통나 톡피라오 sap자비 와망강나시 이몽데기 따토 톡레이 수망다 렙리바도 우라도나 레이랑 ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ 이제 너희 남마 소노 ꯆꯨꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯊꯤꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯈꯩ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯝꯃꯥꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯁꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯐꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯤ ꯐꯨꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯐꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯦ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕ ꯉꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯏꯅꯦ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯕꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯃꯦꯕ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯗ ꯑꯩ ꯇꯊꯣꯠꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯊꯣꯝꯂꯝꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯊꯣꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯅꯃꯥ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯅꯤꯀꯣ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯈꯛ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯈꯛ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯌꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅꯕ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯇꯊꯣꯠ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯏ
Thauri aduna manemboki makhut adubu hana pulli. Nakhut tingthorau punge sat sat tingthorau ne. Makhut pullaba matungda makhong amuk pulli. Mangol kachin aduda thamduna. Ngasidagi dang madudagi machi amata lengba yararoidabani. Phajana haibada yadrabanina khara khanganba tari. Layo nang aduda dum. Numidang wairam aduda Phaijaw mayumda halagli. Mahaki mamana Mangolgi kachin aduda makhong makhutta thaurina punduna leiriba adabu uraduna. Ima, kanana tauribana madude? Sumaina tawba haunabro? Ai lauthokpigese. Asi haiduna mamada pulliba thauri adubu lauthokke haina tawi. Maduda imungdagi tathottu sat thoklaktuna asumna hai. Karigi lauthokpano punduna dum thamgadabani. Tathot, nangna tauriba sibu haunaribro? Ha, sumaina bu kanana tawnage? Aina sumaina tauribagi maramdi karigino haina hangbidene? Hayune, imana kaidawramlage. Ima sina amaya Leikai Leirangi machado phubirora mali. Yum sida laktuna Leirangni yamna nganglami. Sauning mankraduna thaurina punchilaga thambani. Phaijauna mamada yengduna. Ima, nangbu karigi migi machado bu phururibano. Aitana ima oibagi nangbu nungshibani. Makhoi kana amatana ima bu nungshibana ti. Ima bu sono chubini angawbini haibiba khaktani. Ima, nang wakhal taroba. Ima gi khanbada nacha yamna ware. Yade haiba ama khangandrabadi yaroidori. Aikhoini imani nungsi haiduna maning tawhanba sinadi aikhoi nongma nongmagi miwa maisa langba helakani. Phajana haibada yadrabanina sumaina muk tawraga yengba tabani. Hoi hoi, chummi. Nangna haibado loina chummi. Adubu tathon. Ima bu sumaina thaurina pullaga thami haibasidi Leikai gi mina takhraga yamna phajadi. Adumnadi tawgumsi. Nangna namase nungsikhiba sinako. Namase hatokhrase haibadi natedana. Hoiba yarise. Thauri se lauthokse. Phaijauna mamagi makhong makhutta pulliba thauri adubu lauthoi. Aduga hai. Ima, nangbu wakhal taro. Ngasidagi mapal thokpa yadre ko. Phaijaw amadi tathotna mamabu matau karamna wakhal tahalakane haina wakhanarami. Phaijauna asumna hai. Imana hana asumna tawdringaida tawramba thabaksing adubu matam chana chana amuk tawhalasi. Sak chaba matamna helasi. Iruzaba matamna helasi. Nang aina kupsen chanaduna imagi hanagi punchi eduda hanjin halakpa ngambri yenglasi. Wafam asida hoi haina yanarami. Mathangi namitni thembina masunupida asumna hai. Thoibiya, aikhoyani khulokpi sanasi. Thoibina asumna khummi. Bubwa, khulokpi sanaba haisidi angang machana sanagadabane. Bubokti ahal yamna oiraga kamaina khulokpi sanadoino. Khulokpi sanaba yade. Nongmaso asumna hai. Thoibiya, aikhoyani chakthongbi sanase. Bubwa, chakthongbidi angang machana sanadawne. Adugi saruk buboki samse oina hatpige. Asi haiduna maboki samadubu samset ama tawduna hatlami. Aduga hai. Bubwa, nungai bra? Yamna nungai. Thoibina maboki samadu tapna tapna phajana hatpiri. Thembi adumna tawba aduda karigumba ama wawri ningsinglai. Adungai mahakna angang oiringai matamda Mangolda phamduna maboki makoktagi hik phabi kibado. Numidang amani Phaijauna mamada yengduna amuk hai. Ima, tumnaba tawrasi. Thengle tumlasi. Hoi hoi, tumlasi. Asi haiduna thembi phamungda phan chongkhatuna hipthaki. Maduda Phaijauna hai. Ima, nangbu kaurabro? Tumlamdai khudingda aikhoina mon khangnariba mon asida manam namgani haibado. Wafamase Imana na cha ingonda itatattana haibibadaine. Monda manam namba haiba. Nam thokke. Thembina mona du thangatuna manam sutchut nami aduga hipthaki. Asumna mamana hana tawkhiba sajatching adubu hanna ningsing hannaba makhoina kanna hotnarami. Nongmadi tathotna sangom khara kaitheldagi leirami. Aikhoi masya sangom kher hoba yamna pamna chabani. Ainadi nongmata hobide. Ngasidi phajana hobirage. Sangom khergi mahawasina mahaki hanagi punchigi mahawaduda hanjilhanba ngambra yengi. Tathona sangom kher phajana hawrami. Madubu loiraduna kon amada hapthai. Phamungda leiriba mamagi manakta changduna. Ima, se, hogatpiro. Namongna sangom kher thongi, sikhara jase. Thembi phuk hogalai. Kadai.
Ai chage. Ima, ai inbirage. Asi haiduna inbi. Thembi. Sangom kheradobu mahau leina chai. Thumli thumli. Nap nap lauraba sangom kheradogi mahau suphangbada. Punchigi tangkap ama. Nauhongnana ningsinglakpagum tauri. Matamdu. Chaurel amadi thembi. Luhongba kuidri. Thembi na mau anaubi oiringai. Nong manumit ama. Sangom kher haurammi. Mapuroi bagini haiduna. Khara khaidokduna pusilai. Mapuroi babu yengduna hai. Tabiri bro. Sangom kher chaningi hairambadai. Loire. Kadai nune. Aidi chaning bana loire bani. Se. Sida laire. Asi haiduna pi. Maduda chaure na mamaidu suktoi. Thembina. Amukai do virabagi. Aidi nang na indrabadi charoi. Thembina haipet nokladuna. Angang machadaw na. Ilhanda yari bra. Inda injaragise. Asi haiduna kheradu mapuroi bada nungshina inbi. Chaure na. Hawi hisidia. Se. Amukasu ilo. Thembina amukasu inbi. Phamungda phamlamba thembi. Ikhang khang haudana mitlu anidagi pirang sinthari. Tathot mamagi matawadu ubada ingangai. Mahakna hai. Ima. Kaidaurabagi. Ima. Karigino kapli baba. Tathot na pakhat na mapuroi babu kawi. Ho tabiri bro. Ima se kainom taure. Ima gi nakdam gathuna changbiro o. Phaijau thuna mamagi manakda sinchilli. Ha, kaidore. Ima kaidore ba. Tu. Ima se mamitagi mapita na kablakli. Ima kaidorabagi. Se. Ima kaidorabagi kapli bade. Thembi kapna hairi. Nungshi ko matamta. Amuk handa halaklaroi ko. Ima. Karibuna haibiriba sibo. Thembi na machanupa amadi mamong nupida munna yengduna amuk hairi. Imagi bungo. Imagi ibema. Ima sono chudre. Ima ngaudre. Ipuroi bakai na bagi may chak ni hinban kibana. Matam karadi. Tungan batay bang amada tao na layduri imase. Ngaside imase. Nakoy mayam gitay bang damok halakle. Wapa masibu tabada. Phaijau amadi tathot makhoi ani yamna haraurami. Harau mandana mamittagi mapi phauba tarami. Phaijauna. Kayada nungairaba mikupno. Thembina. Ima ngaudre. Ima sono chudre. Ngasidagi ima wakhal tare. Asum tauna. Sono chubi angaubi mamabu. Phaijau amadi tathotna yamna kanna hotnaduna. Taibang wakhalda amuk hanjil halakliba ngamlammi. Wari asigi mamingna HEIYAINU. Wari asibu ibirakpana LANCHENBA maitai. Thaina matam amada khul amakhakta laitin yamna sanaba haiba nupa amakhak leirami. Mahaki maming Mangi haina kaurami. Mangi na laitin sanaba asi naronda tuminna kana amata khanghandana sanabani. Mahak na lairiba khul asigi mamingna asi khul haina kaurami. Khul asida maiba mangi khoiri naufam taduna leirakhibani. Mapa mapu haktaktagi phattaba laitin kaya sanari. Migi thawaiba hingthat thattuna atopa migi mayumda thajinba hikap lekap tauba asigumba mahi kaya asi taurakhi. Mapa mapugi I adumak maiba mangi da hanjil hawi. Mahaki nupi ama leirambadasu ngantana sikhirami. Machanupa ama khakti lehawi. Machanupagi mamingna boyai kawi. Boyai su matam ayambada mapana tauriba thabak singse munna yengjai. Chahi kunmuk suri mahak. Nong manumit amani. Numit asida mangina machanupabu yengduna wari ama lirai. Ipagi bungo. Ngasi aina ligadoriba wari ase. Mamang thakki matamda thokiba warini. Aduga amukshu soidana thoglakhigadaba warini. Wari asigi haurakphamdi aibu pokpa ipado mahaki mapagi haktakki warini. Mahaki maming Tomchau kawi. Mahak thak lura luraba thabak kaya ama tauramkhi. Asi haiduna asingba wari adubu liba haurai. Matamdo maiba Tomchau lai kanna sanari. Adubu mahaki machanupadi nganna sikre. Machanupana thambiramba angang mahaki na masunupa mangibu naukonduna laiki. Matam asida asi khul asida
masak matau yamna phajabi nupi ama leirammi. Nupi asigi mamingna Panthoinu haina kaurammi. Panthoinu muk phajaba nupi di khul Leikai aduda ani suna leiramde. Mayamgi mitafam haibadu oirammi. Phajabada ngaudaba kana lei. Lambi da punba san labana phau Panthoinu bu lakba ubada makholdo hauna khonglibani. Asigumba wafam asi maiba tomchaugi mana anina tarammi. Hoine, aisu khallini. Mamang Leikai thambogi machanupido masak matau yamna phaje haiduna. Numidang wairam matam khudingi khulgi lambi se. Pakhang macha mayamna sau hekta sai hairibasidi. Madu Panthoinu bu lomba lakba soidana oiramgani. Pendeda hojiki matam masida. Aisu pakhang macha kaida oijaramlabadi khangadabani. Adubu makha khantharudre tomina amuk lei amuk khalli. Handak aina changinge haine khalliba thabak asimadi soidana mai paknabu hotnarage. Aduga changing phamasina mamang Leikaigi thambogi mayumda hekta oirage. Naronda thabak ase tawgadawribani. Mi pong kana amata khanganba yaba thabak nate. Laman amadi thawaigi lanphamni. Kadai chakre aigi chaphudo. Asi hairaga mahakna ngaihaki mamangda pairamkhiba chaphu aduthi nakalda leiramli madubu paiduna mamangda amuk thammi. Chaphu manungdagi karigumba khara lauthorei aduga mamangda thammi. Maput machaidi loina surese waliba haibabu chaphu silaishon tawduna makhoigi inkolda phumlugadaba khakta ngaire. Masinise yamna luribase chaphu phumra haibabu isagi imang thibu oina thoktanaba ko. Amuksu haijai era nupa nattabadawna shirasi changle chang. Aina asum tawramba asina aigi suron makha tarakpada nungayai phaba haibada oigadawribani. Adubu magi thambau haiba nupa adugi mapu adusu laidabani. Aikhoidagi hena laiten sanaba haiba mini. Hairabasu mahakta shikre. Mahakna shikiba asinani aina thabak ase mai pakna pangthokpa ngamgadawribase. Maiba tomchau ahing aduda lai kanna khorummi. Masunupa mangidi ngantana phamungda changduna tumkhre. Aduba tumbadi natte tumsinnaribani. Mapuna tawriba thabak asibu lona yengnaba ngairibani. Tomchau mapalda thokre. Thasi numitki mamkhraba ahing aduda maira amattasu yaudana lai khorummi. Mangina thongnau manungdagi mapuna mangol aduda tawriba adubu lona yengli. Maiba tomchau lai adu khurumba loiraduna chaphu adubu makhum chetna khumzilammi. Aduga thangjau amaga maduga paiduna chatkhirami. Imungda leiriba mangina khalli. Aikhoi ipuna chaphu si puduna ahingsida chatliba sibu kadaidano. Aibu yenglu shirane. Hoida tuminna inaduna yenglage. Asi hairaga tuminna thoktuna mapuna chatkhiba adugi matungda inei. Maiba tomchau adumak chatli. Ahingi matamni. Taibang kana amagi khonjel inil tadraba matam aduda mahaki masada karigumba amagi samindi adumak phaurakli. Mahakna khalli. Akoiba sida kanabu leiba jana. Masuk thenglaba ahing sida leiba haunadi. Laitin soidana oiramgani. Makhoinadi aingonda karisu henjin mangamloi. Haujikti mamang Leikaigi thambogi mayum yauri. Konthongda tapna hangdoktuna changi. Maiba tomchauna amuk sukhalli. Chaphu asibu kudumda phumbana phagadoinune. Makhoigi inkolashi leipung amadi leikigum tawbani. Leipung adugi makhongda hekta phumjilage. Ahing aduda mama aduna leipung aduna leiba mafam adubu thiri. Leipungi kachil amada thangjau aduna leibak luna tawthari. Aduga chaphu adubu mafam chana phumjilli. Chaphu dugi mathakta leibak amuk khochilli. Manginasu mapuna tawriba adu uri. Madubu uraduna mamai leiduna thuna yangna mayum tamna chenkri. Tomchausu chaphu adubu phumba loiraduna yamna thuna thoklai. Aduga mayum tamna halli. Numit kharanigi matungni Panthoinu mawpwa nupa morambaga mangolda haimetuna chari. Haidu khara charamlaga phuk haugatkre.
aduga imungda chomdring sangkhri mahaki phamungda changduna khro khro na khoduna tumkhirami maiba tomchongna tawkhiba mahai adu panthoinu magi masada pankhri adubu kari karamba mahaino haiba adumadi hojik phawbagi khangba ngamdri panthoinu masadu anaba haibadu oire nahan makhai makhoigi thongalda mabu lumba laklamba nupa naha makhaido amata lumba lakhidre matawasida tomchongna khalli hojikti pharidana leirak sorogasida nupa amada chatpa udre phatchakraba maithong aduda khali ama aina taishinbiredana khangani masidagidi khullai kai asima aina sappai pashinki madhongna leiringaida sijinnaramba lura luraba lairik kayado madubu huralhanki aige khut challabade aina tawningba ining amuk tawba yaragani nongma nongmagi panthoinugi anabadu asum asum henjilai laitin kaya khurumlabasu phaba kauba leiramde mamai thangdadi masak matau phajabi panthoinudu siri mahakna heksi baga makhoigi inkhol manungda leiba leipung aduda phomkhiba chapu adugi manungdagi maikhu khara leibak adu phauduna paikhalai maikhoduna panthoinugi thawai adubu phajinkre phajinkhiba asina maram oiraga atopa mapham amada chatpa ngamdre thambaugi yum asidani ahing khudingi tamnarami akiba kaya pirami matam sida thambongna khalli aigi yum asida tawriba mataw asibu karino tamnaba haibado soidana oiramba tai amukso wafam ama ningsinglai adungai ipana leiringai matam aduda haikhibado karigumba inkhol asida lai mayam thoglaktuna aki akhang piraklabadi aina sijinnaramba paramba amanba lairik singse numidang amada inkhol asigi manungda leiba leipung asigi mathakta khambi mai hauduna mai thada uko mapana hairamkhiba adumak thabak oina pangthoklage ningduna numidang amada amanba lairik sing adubu puthoktuna mai loina thadoklammi masida amanba chena amakhakti maina chakpa horamlaga maikai khangdana paikhirami nungsitna humbada mairi adu sumutkhre lairik sing aduna mai hek thadoktuna tangoi hek onkhibaga panthoinugi thawaido leipung aduda phomkhiba chapu adugi manungda changkhirami matam amada amuk soidana saphonglakhigani somdana mangina lambida chatliba kan aduda lambina kalda amanba chebang ama taribadu urami mangina che adubu khunduna maduda iriba sing ado parami madubu parubada mangido masadu pungak hingakre asumna mangina machanupa boyai gi maphamda wari libirami adubu mangina leriba wari asida karigumba kharadi lotuna leiri lotuna leiba wafam adubu boyaina khangningsladuna hanglai babana libiriba wari se mamai makok ama isam samnadre idhaw aduna migi inkolda chapu phumjiliba aduna nupidubu hatnabagira nupidugi thawaido hojiksu chapu manungda leiribra aduga babana thingnakhiba chebang aduda iramkhiba adubuna karibuno mangina khumlai idhauna tawramba thabak adugi maramdi aisu khangde mana tawba adubu aina lona yenghauba khaktani masigi asengba wafam aduna nangi nachagi haktakta soidana khanglakani aduga hojiksu thawai aduna chapu adugi manungda leiri yakai binaba mi soidana lakhigani soidana amuk saphonglakhigani aduga napa aina pakhiba chebang adugi warolde phaibok ashi khaktamak hairaga asumna hairamlaga mangido hogatkre boyai machilladuda tapna solhawi phaibok haiba kanage phaibokno mirol anigi wari bu khanghauraba mangi mahaksu sikre yumduda machanupa boyai mathanta ngai haure matam kharagi matungda boyai nupi thiri masigi matungda machanupa amasu phangjari boyaina matam sida amuk mapana haibiram khibadu ningsinglai nangi nachagi haktakta wari sing asigi asingba saktam singdo soidana khanglakhigani kari karam tawbano haibadu boyai khangningbana loikre nongma nongmagi machanupa salai rensu asum chaurakhi
Somdana matam amada Panthoinogi maupuan nupa oikiba moramba asigi masunupi ama poklami. Masunupi ki masak matau asi laiwaikraba mache Panthoinoga chap manarami. Moramba na masunupi ki mingbo HEIYAINU haina thonbirami. Chahi kharagi matungda HEIYAINU ki mama mapa animak sikhirami. Yum aduda masu mapu anita lairami. Moramba na masunupi HEIYAINU bu yamna luna taujarami. Asumna matamgi khonglaina lepa kauba leitana chatkibana haujikti HEIYAINU su laisa mapung pharakle aduga salairen su pakhang kangdong pharakle. Matam sidani laiwai kraba mapa mapu haktakta phumduna thamkiba aronba wari kaya aduna saphong lakkadauribasi. Matamdo nong yamna kanna tarami. Asuk yamna kanna taba nongdi boyaina pisak hek piklingaidagi lairakpa asida haujik phaubada ahanbani. Numit kaya ni chupna lepa kauba leitana tarami. Boyaina machinda soli. Kari nong ne haibage aside. Asuk kanna chuba asibo. Hinman kre nong khuju aside. Somdana laipung adugi manungda phumjin khiba lahing kakhatlaba chaphudo nonggi ising aduna pethoraktuna mayi chatpa horaklami. Sum chekhaire. Sekhaiba saruk asidagi maikhugumna tauba ama paithore. Haujikti nong churamba adusu lepkhre nong hangkhre. Maikhu aduna ahangba atiya aduda paikhatuna taibang mi ki saban amada onthokirami. Madu matam amagi Panthoinogi thawaini. Haujik amuk saphong laklibani. Nong manamit amani. Salairenga HEIYAINUga makhoi anita phamduna wari sanarami. Ngasidi HEIYAINUgi masado tarang ama ichat-chatpagum tauri. Salairena haire. Nang nasado yamna nungaitaba male. Si, kona muk unarasi. Ngasigidi changkro. Nakoy thonggal phau ai thinbiyura. HEIYAINUna yaragani. Ai ithanta damak chachakhrage. Asi haiduna makhoi anido maikai khaidokna duna mayum tamna hanakri. HEIYAINUdo mayumgi thonggaldo hendoktuna adumak chatkri. Makhong aduna thangba maikaida asumak chatkibana haujikti jingyagi lambi amada chumdring chatkirami. Somdana moramba na masunupi HEIYAINU bo halaktre haiduna thawai yamna wajarami. Numit na taraba si phauba aigi isuna halaktriba sibo kari tobu yauraba chano. Leikai gi mataroi singda hanglabasu ngasigidi ude khangde ngakta haire. Khudong thibaga nanglabarani isudubo. Ngaiba yaba ngaije adubo halak mandraba aduda imungda changkhre. Ahing tanglaugi matamni. Morambagi yumgi nakal adomdagi kanagumbi amana yamna hikna tengthabagi khonjal ama khaktoklai. Yamna thawai nungaitana kappagi mawong amani. Khonjal asina ahingi ichik-chikpa adubo loina thugaidari. Imungda tumliba moramba nasu khonjal asibu taraklambi. I? Kanano? Ahing asida mapal sida kapliba sibo. Masibu aigi isu HEIYAINU rane. Isu halakte ko. Oiramgani. Amukta thoklaga yengluge. Asi khanduna morambado hogatli. Aduga mapalda thoklammi. Mamit aduna kapliba khonjel adugi maikaida yengluba matamda leibung mathak aduda nupi oibi amakhakna tasinduna kapliba adubu ururami. Nupi nine. Ahing sida. Isu nupi HEIYAINU do mankreda. Leibung tamna changshilli. Aduga nupi aduda yengduna kauri. Ipugi HEIYAINU karigino. Nangna ahing sida leibung mathak asida. Nathanta kaptuna lairiba asibo. Nupi aduna kumlai. Ipuna thonggi punadi chetna lonchinduna lairaga aina asukana kaubasu tadi. Ahing sida mapada ai ithantani lairise. Nasu aise kiramloi haina khanbra adugi kapini. Isuna aibu kawe haiba. Aisu isubu halakpa phana koina ngairambani. Lakmandraba duda imungda dumak changlaga thongi puna tharaga ngaihak tumtharure. Isuna kaubado tahaudre. Se sauragan imungda changlasilao. Ahing sida mapal sida koina laiba hongnadi. Adu ipo chakali haubra. Ai chak yamna lameba.
He, chak ti amata leitin he. Numidang chak thong dare. Napusu jara dum hele. Hayeng ayuk ta phajana charasiko. Ngasigi tilao imong changlasi. Asi haiduna morambana mang thaduna nupi aduga changminari. Nupi asi morambagi masu nupi HEIYAINU di natti. HEIYAINU ga masak chap manabi mahaki maje panthoinu ni. HEIYAINU gi mahut chinduna panthoinu na HEIYAINU gi saktam stharaga imungda changkhre. Morambana masu nupi HEIYAINU gi mawong matau asi asum yengbada nahan makai ga iman manadaba mawong matau kaya ama uba phanglami. Adubu mahak tumina yengduna asumak leijay. Nongma numidangi matam amani. Imongda HEIYAINU gi saktam lauraga leiriba panthoinu na ahinga duda phuk hogalai. Aduga mamang thong ado hangdoktuna thoklai. Sumang aduda phamprek phamthai. Aduga makhut aduna leibak aduda karino khangdana koi chinglami. Amuk sumathanta kapjai. Amuk nanok thori. Amuk sumachil aduda asumna haijai. Hayeng haiba numit asidagidi. Nakhoi gi yumda changba ngamlagani. Hayeng dagi aina kaidaurakpage haibado. Nakhoi namitto pina yengo ko nakhoi. Panthoinu ahinga aduda nokli. Imungda tumliba morambana khonjela sibu taraduna mapalda thoklai. Masu nupibu yengduna hairi. HEIYAINU, karino nangna ahinga sida tauriba sibo. HEIYAINU masadu khangprek khangni. Mamaya do lai thokduna khumlai. Ipuwa khulok pisana rambani. Asi hairaga phuk hogatuna imungda thuna senchenki. Morambadi matau aduda pungap ngakpa haibadu oikri. Kari ahinga sida khulok pisana riba. Ipugi HEIYAINU, nangna taurakliba mawong matau asibu karino. Napudi wakhal tadre ni hey. Ayuk nongthilgi matamdani. Panthoinu na HEIYAINU saraga adumak lairami. Numidangi matam hek yauraklagana thawai amagi saktam lauduna akiba phibam amada lairami. Ngasigi numidang asidana maning thongda tapna hangdoktuna thoklai. Thawai ama onduna makha pangna haitharaklami. Malanglakta paiduna lakpana maram oiraga yamna thuna yaurami. Boyai gi mayumda changduna sumangduda leptuna makholdo thokna kauri. Ibong salairen. Ay HEIYAINU ne. Masak masa khangdaba miyoi kharana aibu phana bahaiduna tanarakle. Aiba mukta kanbiyo. Asumna ani ahumlak kaubaga imongdagi salairen do thoklai. Mapalda HEIYAINU na leptuna lairamba adubu ubada hairi. HEIYAINU, ahingsida nangna tarokliba mataw asibu karino. Nupa kharana aibu phagadabagi tanarakle. Ha, kana no. Asi hairaga thongalomda mamittuna yengi. HEIYAINU bu yengduna amuk hairi. Yumda hanbasu nungairaroi. Lao, aikhoi yumda changshi. Aigida leiro. Asumna hairaduna salairen na HEIYAINU bu makhoigi imungda pushinbirami. Mabukning adubu phathabiduna ka amada phajana pothahalami. Salairel su magi kada changduna pothakhri. Ngaihaki matungdani Panthoinu gi thawaidu phuk hogalai. Aduga yum manungda koipai pai bahuri. Adungai mapa mapu haktaktagi hauna sijinnaraklaba. Phatraba lairik sing adubu yum masigi karamba mafamda leiba jano. Lairik sing adubu phangnaba thidaba yade. Imung aduda boyagi nupigi saktam ama lairami. Madubu uraga amuksu Panthoinu na mathanta khalli. Aiga isunupi HEIYAINU ga sakchap manabanina. Salairelgi mamangdadi HEIYAINU saraga leiba yagani. Adubu boyai asigi mamangdadi yaroi. Aduna mahaki nupigi saktam masida olaga mahaki mamitta saktam masibu oina uhalage. Asumna tauduna aina pangthokya haina khalliba thabaksing asi pangthoklage. Asumna khanduna leiri. Mathangi numitni boyaina ayuk nganta hogalakpa aduda makhoyumgi sumang aduda nupi amana makhutta nura ama paiduna waitaiduna leiriba adu urami. Madubu ubada kanano haiba khangningleduna hanglai. Kana oibirabano waitaibiriba sibo. Waitairiba nupi edo mamai sat leithori aduga hairi. Taba yai
ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ngasi amuk ikhang khanghaudana leiramba asida pumngak hengakri leimahal nangdi karamna aine tabo yai ai leitre haidunabu yumi kholasibu asuk motna thamba haunabaro aido ngarang ahingda lakpani sumang mangol se motman khraduna wai deiram libani boyai di wafam adubu thajasi kadai thajaroi kadai wakhaldo phumbangna duna leire somdana Salairendi mahakna yamna nungshijaba HEIYAINUna magi yumda laktuna leiraba asida mahakti yamna haraujarami HEIYAINUgi manakta da leikhre boyaina amuksu magi yum aduda awanglomgi morambagi masunupi HEIYAINUna magi yumda leiba adabu ubada amuksu ngakpa phawrami masunupagi manakta laktuna wafam adubu hanglammi Salairen HEIYAINU asina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣꯅꯦ ꯏꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯂꯩꯃꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ HEIYAINU ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯩꯃꯍꯜꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤꯕꯨꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯪꯉꯣ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯒꯅꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ HEIYAINUꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯤ HEIYAINUꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯀꯟꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯣꯟꯅꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯈꯛꯇꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯋꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯎꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯨꯡꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯁꯤ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯔꯝꯒꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥꯂꯪ ꯇꯔꯪ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧ ꯊꯝꯕꯧꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ
ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ, ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯕꯨ ꯎꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯇꯥꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯨ ꯇꯥꯛꯎ꯫ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯄꯥꯎ ꯂꯥꯎꯍꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟꯕꯨ ꯁꯤꯡꯂꯛꯎ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯕ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯟ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯡꯖꯂꯤꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯤꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯃꯟ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯃꯟꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯕꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯒꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯇꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩ ꯃꯍꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯥ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯇꯕꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯔꯥ? ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯈꯤꯕꯗ ꯏꯙꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯊꯠꯊꯠꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯪꯂꯝꯕꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯄꯥꯗꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯗꯤ ꯏꯕꯦꯟꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯍꯝꯆꯠ ꯍꯝꯕꯣꯏꯅꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫
नुमित खरनी हौजिनख्रे नुमित खरा असिदा बोयाइसु लाई तिनगी ओइबा लाइरिक कया अमा पारम्मी पारबा मतुंग असिदा नोंमा महाकना नुमिदांग अमदा लाई खुरुमदुना नुमित खरनीगी ममांगदा मखोइगी इमुंगदा लैरंबा नुपी अदु कनानो हाइना येंगलम्मी महाकना येंगबा मतमदा नुपी असि थवाई अमखक ओइरम्मी थवाई असिना मखोइगी इमुंग असिदा करिगुम्बा अमांग अता अमा थोकहनगदोइगी चंगलकपा ओइरम्मी अदुबु थबक अदु पांथोकलमदना मफम खंगदना महाक मांगखिरम्मी मसिगी मरमदी बोयाइना खंगबा ngamlamde somdana morambana khul leikai singda chattuna maibi thagoibu thirammi kona thangda maibi thagoibu phanglammi morambana maibi thagoibu yengduna hairi ima maibi wafam ase haijadringai mamangda ai isa se hana saktak jagi thangnaba khulla shida leiramba thambogi machanupa atonbani thagoina haima iban thambogi machanupa ama leikibado nang oiriko pisak piklingai matamda ukhibadagi adumak ukhidrabani haujik ahal oiraba matamsida amuk thengnare nesya aibu pokpi imado nahaki napa thamboga yamna luna tinaram khrapotnida ado nangna ikhang khanghaudana aibu thiraktuna aigida lakpa asibu kari maram leirabagene wafam asi koithoktana chumdring hekta haijarage ko ngarang nahangi manglana sida aina pisak piklingai da laiwaikraba aigi iche panthoinubu tuina urammi manglana duda mahakna aibu ima thagoibu thiraga wari sanarau mahaki thawaido hojik su malang tarang anigi marakta haiduna leire haina hairammi is wafam asidi luredana malang tarang anigi marakta haiduna leire haiba aina matam maduda takhiba pawa masu leikibani nangi nachedo sifam chadana shiki kanagumba amana naron da light hazinduna hatkibo oiramba yai haina su haina kibani wafamase nungda karigumba machenbagum dawri aduga ima aigi shunupi hayainuga aigi iche panthoinugi masakasu chap hikmani haujikase aigi sunupi hayainudo yumda halaktri nongma numit ama halakte haina tawruraga ahingda phut hek phaujilei nongma nini amuk leiramlaga mafam khangdana amuk mangkhri thirabasu phangtre masibu karam tawribano haibadu imana amukta munna yengbiyudo moramba wafam ashi aina khanbada kanagumba amagi khujin thorang yawramgani haina khalli ipa ipu hakdakta leiramba miyoi amagi saktamga suron amagi saktamga manaba haiba shidi yamna tangna thokpa wafam amani adubu mashida thoina hena khanjiningai di oidi ado phare imane lai khurumduna chingu ma pawloge wafam asi kari karam tawbano haibadu yenglasiko asi hairaga amaibi thagoidu khubak lekhan thaduna khuning leina kangduna khoyum mapau lawba hauraklammi ngaihaki matongda maibi thagoina morambabu yengduna hairi haujikse nangi nachegi thawaina koi pai duna leirene he taibang semba mapu mahaki manakdasu yauba ngamdana uthokna wana leiredo adubu mahakna karigumba laman amadi khumnabu hotnari aigi mitchina uribasing ase makoktagi phajana lirakkeko moramba wari adubu munna tari amaibi thagoina wari liba hauri matamduda nangi naje panthoinu asimuk phajaba leishabidi leikai aduda ani shuna leiramdedo aduga mahaki madhaudo laitin sanaba haiba misak oirami migi phanaba thabak kayama tawrami nakhoi khulgi makharomdagi amaiba tomchau ko nupa amakhakna nangi nadaw adugi mathakta mapa mapu hakdaktagi lamana masingnaba amadi nahaki naje panthoinugi phajaba bukalaktuna manghankhige haina khankhido masigi damakta maiba tomchauna ahingda lai khurumduna nangi nachegi thawaibu phajinki aduga chapu amagi manungda hapjinduna nakhoi yumgi ingkholgi leipung amada phumjinki maduna
ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯣꯡꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯈꯥꯏꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯗꯧꯅ ꯅꯄꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯕꯥꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕ ꯆꯦꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯔꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯁꯥꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕ ꯆꯦꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯈꯤ: ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ, ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯔꯣꯜꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯕꯨ ꯇꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯪꯒꯤꯗꯣ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯂꯩꯁꯧ ꯆꯥꯔꯕ ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯃꯌꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯅ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯃꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯕꯣꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨ ꯃꯨꯠꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯁꯥꯌꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯒ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯍꯩꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯕꯨ ꯂꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤ ꯍꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯥꯝꯕꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟꯁꯦ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯂꯩꯄꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯇ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫
lamangi wafam aduna kamdauba chapu adubu mai thadokuna manghanba matamda karigumba ama soidana tawrakani madudi nangi mitna oina yengjaro aduga ima eigi ishunupi HEIYAINU di kamdauba wafam asida mara leijadrabi ishunupi mahakna lotuna thaiduna thamkhibagi maramna karino mahak mafam amada najegi thawaina sinaba afaba thawai nupi amana naw konduna thamli thawai nupi duna naje panthoinugi mateng panglibani HEIYAINU na nangi yumda lengdana leishinba tarabadi thabak asi pangthokpa ngamloi aduna matam khara thaidokduna thamkhibani HEIYAINU soidana lakhigani haujikti wafam pumba khangli morambana adudi ma haujik hekta aigi yumda chatlasi phumliba chapu dubu lokthokduna thugairasi thabak aduda ai yawba yade aidi chumnadagi thabak adugi liklam haibiba khaktani thabak adudi nangna tawgadabani o yamna nungaijari ma matam kayagi mamangdagi sathuptuna leiraklaba wari wakhom kaya amasu khanghanbiri amasung aigi thamoida chingnaduna leiramba wafam kaya amasu mayek shanghanbiri imabu hanna hanna thagachari akat chel khara piramlaga moramba mayumda thuna halai namidangi matamni makhutta yompak ama paiduna leinung adubu loina tawkhaiduna chapu adubu thirammi kona thangda chapu adubu phanglammi chapu adubu lauthokduna mai thadoklammi chapu aduna mai hek chakpaga matam amada chapu adugi manungda hapkhiba yamna maru oiba imungda latuna thamba lai amakhakki leibak adusu maina chaklammi leipak aduna maina chaklabada leipak adubu kotkhiba yum adusu khanghaudana mai hauraktuna mai chaklaklammi mai chaklakliba yum madu atai kanagi sunatte haujik boyaina leinariba yum adubuni khanghaudana maina chaklakpa aduda yum aduda lochinduna thamba phatraba lairik kaya adusu maina loina chaklammi amadi phamungda tumduna leiriba boyai amadi masunupa salairensu maina tumna chaktuna shikhirami Leikai miyamna ahing aduda boyai yum mai chakle haiduna chenarami madubu ubada morambana khanglakli madudi aigi ichese sirabasu afaba thawai ama haibadudi oiriko mahakna khumge haiduna khaliba laman ashidi phatraba maru kayadubu malemdagi manghankiba oiriko hade iche nungsibi nangi laman chu mapung phana khumba ngamlabani lairamlende ingna chikna leiba oirurako somdana panthoinodo magi matam loiraduna lairamlende chatpa tarami matam asida mahaki mateng pangbiriba thawai adubu yengduna hairi ita nangna egi mateng pangbibagi yamna nungaijari haujikti aigi matam loiri taibang semba mapu mahaki manakta ai chatkragani itana aigi sakmanabi phaibo aigi isunupi HEIYAINUbu mayum tamna tekta kaidana thinbiyuko asi hairambaga panthoinugi thawaido swai mangkhri mapugi manakta chatkri mathangi numitki ahing adudani thawaina onba hanubi aduna HEIYAINUbu mayum tamna thinbiramlaga makai famda chatkri HEIYAINU nadi hanubi adu taibang mini haina asumak leijabani hanubi aduna chatkrabada mahaksu mayum tamna changlai mangol aduda leptuna mapubu kaujai adubu mapuna karisu taramde ahingi matam asida mapal aduda mahak mathanta leiba asida masado akiba phauraklammi kiraduna hikna kapthori tawkhai khraba leipung mathak aduda phamduna HEIYAINU hikna kapli mahakna asumna kappagi khonjel asibo imungda tumliba morambana tarami mapalda kapliba shibu isunupi HEIYAINUgi khonjel nattabrane moramba haugatuna mapalda thoktuna yenglui uri masunupi HEIYAINUna kapliba adubu leipung tamna changshilli aduga masunupi duda yengduna hairi ipugi HEIYAINU karigino nangna hingsida leipung mathak asida nathanta kaptuna leiriba asibo HEIYAINUna khumlai ipuna thongi punadi chetna lonchinduna leiraga aina asuk kanna kaubasu tade ahingsida mapada ai ithantani leirisi
Nasu aise kiram loi haina khanbara adugi kapini. Isuna aibu kawe haiba. Isu bu halakpa phana koina ngairambani. Lakmandrabaduda imungda dumak janglaga thongi puna tharaga ngaihak tum tharure. Isuna kaubada tahaudre. Se sauranu imungda jangla silao. Ahingshida mapalsida koina leiba haunade. Mapu masu anido imungda jangkhirami. Asum tauna pari puri haktakta leiramba. Jayetnabasing adusu loina kokhiduna mayum maduda nungaina morambana HEIYAINUbu maje panthoinu makni khanduna majega phaibok apokpi sakmanabini haina ningduna luna chana tawbiduna nungaina leimina khirami. Wari asigi mamingna NUNGSHIBI BHOOT. Wari asibu ibirakpana ATHOUBA LAISHRAM. Khul amada chahi nimpu khazik helaba tomchau kauba nupa ama leirami. Leikai miyamna mahakbo khuraminga wasi haptuna khura tomchau haina kaunarami. Khul aduda leiba nupa nupi ahal angang khaktana mahakbo khura tomchau haina kaunarami. Khul leikai aduda mahaki mamingbo khura tomchau haina chatlami. Tomchau yum aduda mahak mathanta lei. Laitin gi thaugalda hena mabukning luptuna leirubana yumba lambi gi wakhalasi mahak na thoini hena khalhaurudre. Mahak khul adugi ana ayek layek tinyek yaurakpa matamda mahak na lai khurumduna miyamgi seba tawrami. Mabuk mapau phaba mahakni. Khunja miyam singnasu mahakpu yamna nungshibi. Asumna matam khara amasu khunja miyamgi thaugal tawduna lairuraba matungni. Tomchaugi wakhalda anauba wakhal lama phauba hauraklami. Ayase hojik phauba pakhang oiribaniko. Khara leirabadi pakhang oina unchase loina khujin khragani. Ai nupi ma thidaba yade. Hojik pa aibo amog nupi thiba phangkhidarane. Karamba nupi nabo aingonda yabigane. Ai isha laiwatin wa haiba mishak amani. Aina haijariba singa sibu sijinnaduna nupi ma phabadi irai laiba thabakni. Adubo laiwatin wana phaba nupa nupi ashidi mayai thuna cham koina punshigandi. Aibu pokpi imabu pabana laiwa tawduna thawai mi kauduna nauthemduna phaki hai. Aduna maram oiduna aigi imado nganna sikhi. Masini laiwa sigi mangjaba. Aduna ai asumnadi tawraroige. Wakhaldu makha tana amuk asumna khalli. Changyingba ama oina but chanarage ai. Atai maiba maibi singna tongnadaba mawong amada but nupi amabu sanarage. But nupi amabu yakaibiduna aigi nupi oina thamlagi. Masina pharani. Masi oirabadi mahaksu siraroi. Aishu nungairani. But nupi na aigi loinabi oirabadi kana amatana ingonde henjilakpa ngamnaroi. Kanadi masi makhekta dawrage. Horen numidangda but nupi kauke. Thorang tawba haurage ai. Tomchaugi wakhalda but nupi amabu kaukthokduna magi nupi oina thamlage haina sab yumna khankhirami. Aduna kaithelda chattuna lai khurumbada changadaba mapot machai sing adubu lairurage haina thoranglammi. Tomchauna mafi ama hongdoktuna makhutta khaw ama yanduna kaithel tamna chatlammi. Kaithel taba lambi aduda chatlamba nupa ama khakna Tomchaubu kaurei. O khura Tomchau amukta ngaibi kho. Ha kaidore ibunga. Khura kaithel-dara. Kaithel-dani. Aishu kaithel-dani. Lambi thokle. Punne samina khrase. Makhoi anidu chatli. Nupa aduna amuk hairei. Khura bu yum pandana pakhang punchi aduda adumak loishin khrage hairibro. Wakhal ga mata tawbidraba kaino. Khara su khanbadi phaida khura. Tomchau na khumi. Ibunga. Ipok hau iya langla mata masida. Karigi wakhal no da amuk. Khandre kari mata khandre. Khura bu kanana pok haure hanure hairiba. Nati. Chahi yankhai phau sudriba khura bu karigi na ya langlugane. Yamna watli da mata. Khura. Nangna khullai kai asigi anaba mayamgi thaugal tawringaida nangna sagi thabak tawbudi pungkauhi kaubirabo. Haibide haine khura. Pangal mayeng tasilakringai aduda nupi amabu thijinbiyo ko khura. Ibunga kanararoi. Hanu thangasida hanu lamcha onduna
ꯀꯅꯥꯗꯃꯛ ꯋꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯄꯪꯋꯥ ꯍꯦꯛ ꯋꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯈꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯄꯤ-ꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯤ-ꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯣꯏꯌꯦ ꯇꯧꯅꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯄꯒꯦ ꯅꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯃꯩꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯂꯩꯀꯥꯞꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯁꯤꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯣꯇꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯅꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯕꯨꯅ ꯌꯥꯅꯍꯟꯗꯕ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯍꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯟꯗꯦꯅꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯅꯥꯃ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯤꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯁꯪꯕꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥꯃ ꯍꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯍꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯉꯤ ꯆꯐꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯆꯐꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦꯅꯦ ꯆꯐꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣ 3 ꯃꯈꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯄꯤꯕꯅꯤ 3 ꯍꯦꯛ ꯊꯝꯂꯝꯃꯣ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯥꯡꯅ ꯃꯃꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯔ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯇꯥꯡꯉꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯇꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝꯅꯒ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯥ ꯑꯃ ꯇꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯏꯅꯦ ꯂꯪ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯃꯒ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯖꯈꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯌꯥꯔꯗꯔꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯅꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯍꯤꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯠꯆꯩ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯐꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯩꯅꯒ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯟꯅꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯛꯅꯕꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯅꯥꯒꯤ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯨꯡꯐꯥꯏꯅ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯤ ꯂꯤꯠꯇꯦ
aduga phak aduda phamthei mapot machai shu loina shurabani na hojikti thabak ase tauba haurage hayum shidaba shoibi lanbidaba makhut aduna pochang sing adubu mafam chana chana shinba hawi chaphu adusu mamangda thammi phi machet kharana lai phadabi amasu semlami semba loiraba lai phadabi adubu chaphu adugi manungda hapchilami aduga laron taret na khumjinaba sem sari matamduda thawai nupi bhut nupi amabu kaunaba machilnaduda laison chonba hauri hei thawai manga nang bulang ahingba sina chinglabani matik mayai leibi ama oiduna aigi nak asida laklo nangi thawai bu chaphu sigi manungda hapjinduna thamlabani nate phomda teraklo makhut aduna lang ahingba adubu koiching chingli mahakna adumna tawba aduda mahaki sumang aduda yamna kanba nungshit ama silaklami nungsit adugi marakta uru leiba nungsit leibi amasu yauri nungsit leibi aduna sumangi akoiba aduda ngaihak koirei leiramlaba tungda saban chadaba yengbada akiba pokba bhut nupi amagi saktamda onthori imungdana tomchongna bhut nupi adubu kanna kauri kanna chingli lang ahingba adubu chingba loiraduna chaphu adugi manungda thuna hapchilami aduga mathak aduna larona chetna yumsinduna khumjilami phi amana amuk chetna khumjilli aduga makhauri mapa aduda paya taritna chetna kanna kisilami asumna tauba asida mahaki lonchinduna leiriba mamang thong adu mathanta nam khairaklammi madugi matungda bhut nupi aduna imungda changlaklami tomchongna tauriba soliba laiwa laishon mayam asida bhut nupi adugi matik mayai su hengatnaba loina yaurabani masigi manungda taibang migi mayumda phawba changba ngamlabani bhut nupi aduna laimang aduda chap leptuna laikhre tomchongna bhut nupi adubu yengduna machilda yamna kanba laison ama amuk solami masina bhut nupi adugi hakjang adubu pangthanabani bhut nupi aduna hairi ahinga sida nangna agi thawai pumba phajinduna nangi nanak asida chingshiliba asibu karigina tomchongna bhut nupi adugi akiba saktam adubu yengduna hairi aina loina haigani nasak adu thimalli yengbada kijai phajaba saktam amada onthorau bhut nupi adu masak matau yamna phajaba nupi amagi saktamda onthokirami mahakina phajaba saktam adubu ubada tomchawdi mitpham hongkhidre nupi aduda luptuna laikhre hayo aibu karigi kaubano nangbo aigi nupi oigi haina kaubani nangi thawai asibu aina chaphu asigi manungda haptuna thamkhrabanina aigi punchi asina lairiba makhaidi nangbu thadokhraroi aduna nang aigi oina aigi yum masida leiba tai hayeng aina shiramdaida nangbu amuk soidana thadokpiramgani bhut nupi adu mahaki thawai bu phajinduna thamkhiba aduna maram oiduna senthokpa sungamlamde mahakna hairiba wafam adubu yaningdana adumak yaba tarami mahakna amuk hai phare ai nangi na phamda ki chelaroige yammasida nangi nupi oiduna ai leirige adubu hayeng tungda apha phatta thoglakpada madu pumnamak nangi naral oigadabani tomchawdi nupi adugi phajabada ngawbana henkhibana mahakna hairiba singa aduda hoi haini yarami bhut nupi adu mahaki kada changkhirami tomchawna nupi adubu yengduna wakhalda khalawi taibang midagidi laina hina phajaba jani ko phajai pungaw hek ngawre aidi phare mabu aigi yummasida lengdana adumak thambirage aisu wakhal khara nungaina di leibi yaragani aina tawriba thabak ase phajjana mai pakle jairiba sing adubu mafam chana loishilli aduga thawai yawba chaphu adubuna yum yayaduda leibak tawduna phumjilami shida sumak leiro hayeng aina siramdaida amuk lawthokpirage tomchawna amuksu chaphu adubu magi bhut nupi aduna sokpa ngamdanaba laison cholli aduga phumjilli magi kada changlai phamung aduda mahaki bhut nupi aduna mapi ahanba setuna makok khumduna phamduna leiramlibadu uri mapukningda khalli mihul kaise karino batawri luhongbagi ahinga chap manakri asumna tongnabu oireko as ikaibasi khara phanaba hida khara thaklamdau poni aise
Magi nupigi manakta changshinduna phamthai aduga yengtuna kawi ibelay nangbu aibu warobrane Tomchongna magi nupigi mamingbu ibelay haina nungshina thonduna kawbirami ibelay na mamayadu laishilaktuna khumlai karigi warowgadoino ngasi haiba numit asidagi nangase aigi ipuroiba oirabani ipuroibagi marum thuptuna matam khara hingjagadoribani ipuroibagi thaugalbu matolomna tawjagi Phare ngasigidi matam ase phani yamna thengli tumnaba tawrasi Tomchongna makhada phak ama thaduna tumlami ibelaina phamung aduda tumlami ahing aduda makhoi anigi luhongba haibadu sakhirami nungaiba wakhal lamaga loinana makhoi ani tumna khirami mathangi numitni bhut nupi ibelaina yahongan haugattuna sumang adubu wai tethokla batongda lai khurumduna leiri Tomchau siya hauraduna mapalda thoglai magi nupi ni haina leiriba masak phajabi nupi adubu anganba marak aduda mayek sengna ubada mathamoidu pungsum songkhirami dhari aduda phamthaduna magi nupi da munna yengduna lei ibelaina mamai onchilaktuna hairi amuk phambiraga leirano haugallaklabadi nachinaya sengbiruro aina phamlise nangi phajaba adubu yengduna phamlibani Laima nangsi onthokna phajaidako khitokpiro nangi oina adumak leiradabani aisi ai chakhumda changleko asi haiduna ibelaina imungde hek changkhibaga nupa malaktuna tomchauki sumangda leplei nupa adudi tomchauki yum aduda nupi ama leiramba aduda ingak ngaklami tomchauna nupa adubu yengduna hairi ibonga kari leire Mangolda phidama thaduna phamhalli nupaduna hangi khura hojik nupi ema shida leplam laga changkhibadubu oho aigi nupi khura ba karamba matamda luhongbi khibage aidi koka ingaw ngawrida chawna luhongkhiba natteda shamna asumak luhongkhre pawa ma ita ta daba duda kaino daibongo ai asibo yum pandana asumak layo hairi bro Nangna lakpabu kari leibage aigi babado yamna kanna naduna lehawi amukta thuna lakpiyo haina kauba lakchabani kari oina ngamjibani haibagene mahakiru loina sure haibe yare khura soidana mukta lakpiyo phare ngaihak leibaga ai soidana lake nupa adu thokri nupa aduna lambi da thengnaba nupi amada asumna hangi ine khura tomchobu luhongkhrabrane nupi duna khammi Kadaidagi wanoda pakhang sari oiduna leiribani manadi mahak asi luhonglena hairibani nupi masak phachaba masu mahaki yumda lehawi aseng barane nangna hairiba sibo aseng mani thajabi dragana mahaki yumda hekta chalaga yengbiruso nupa do amuk chatkhri lambi da thengna ba miyoi singda pawadu mari mahakna tamkhri aduga nupi adunasu lambi da thengna ba miyoi singda Pawadu tam duna lakpana lambi dagi nupi aniga makhoi ahum punna tomchauki mayum tamna laklammi amana hai thadi thajakhidre do onthokna ngarangna keithelda pot leiba laklamlibani maduda aina ga nupi mathisi lu kaina haibada mahakna thiroi kaina khumlamkhribani aduga nupi ma leire kaina amuk ho asengmadu khanglagani thongga yaure changshilasi nupi ahum do changshilai Sumanga duda leptuna kawi Hoi bunga tomchawa nangbu leibra amukta mapalda thokpirau tomchaw shi thoglai ine don singlakpire kakhatpirau ibunga lambi da nangi pawo matari madubu chumbra haina hangena laklibani natti nangbu luhonglabarani nangi nupi lei hairiba sibo tomchawna nokphet tawduna khommi ine sing achumbani Tek nupi amadi thijinjari karam kanda thiriba aikhoi pawa mata takhidena tomchawna asumna khumjilli nupi mayum lomda kaina oina dum katkhre ine sing aigi nupi da kokthokjarake masakka mukta yengbiko asi haiduna tomchawna magi nupi bu kokthoi ibelaisu imungdagi thoklai mangolda phamliba nupi singaduna nupi adubu yengi nupi adugi phajaba masak adubu ubada asumna hairi haima
Masak asidi yamna phajaina. Nangna asuk kuiba matam ase nayum pandana leirakliba adudi masak matau phajabi mahakse oina ngairamlibo oireko. Phajai. Amana amuk chawnaga luhonglamlabadi phagadabani. Aikhoisu yawhawnidana adubu phare. Nangi nupi ama leibase aikhoisu nungaire. Nangsu sathok khodok tobada nungaijaredana. Asigumba wafam asi tabada Tomchaudu yamna haraujarami. Mapukningda khalli. Aigi nupisi phadi phajjaraba jatniko. Asumna khul Leikai aduda Tomchaugi nupi ama leire haina wa launa khirami. Miyoi kaya ama laktuna Tomchaugi nupi bu yengnarami. Asumna matam khara haujin khirami. Ibe laina magi wakhalda khalli. Ayase taibang mi amadi nate. Aina taibang palba sida thoktuna leirabanina. Aigi jinjak oiriba mi asidi phaduna chadaba yaroidori. Namit kharanidi ai asumna wana matam leledana. Haujikti ai aigi asingba saktam aduda onduna taibang mi chaba taibang mi gi thawai loba haurage. Bhut nupi ama oirubana mahaki lamchet adu uthoknaba hotnarei. Ahingi matamni matam asida ibelaina tapna hawgalaktuna mamang thong adubu hangdoktuna mapalda thoklammi. Amamba marak aduda sumang aduda kumthaduna mahaki asingba saktam Bhut nupi aduda onthoklammi. Adumna tauba aduda mahakti yamna haraujaba haibadu oirami. Mabukningda khalli. Haujikti nungaire. Nupa sin aibo taibang migi mayumda changba ngambagi matik mayaiso hapire. Aduna taibang migi yumma mahektada aina changduna mi chaba yaragani. Asumna khanduna Bhut nupi adu mafam adudagi paiduna yumlak amada chatlammi. Mahakna asum yenglakpada yumgi thongnauna khara hangduna leiribadu urami. Asiki ahoba makhul asida phausinduna hekta changlage. Mahakna ahoba aduda phut phausinduna phamung aduda yataduna leiriba ahal nupa aduda phanchong sinduna soradubu thatli. Aduga amuk phanchong thoraktuna mapalda thoklai. Asumna tauba asina mahaki matik mayai asi asum hengatpa haibadu oirami. Yamna harauna mayum tamna halai. Aduga ibelaigi saktamda muk onthoktuna imungda changkhirami. Mathangi numitni ahingda siraba nupa ahalladu naduna adumak sekhibani haina khanarami. Numit asigi numidangni ahingi matam aduda ibelaidu hawgattuna mapalda amuk thoklai. Mahaki asingba saktam Bhut nupi duda onthoktuna paiduna amuk chatkhirami. Mahakna asumna yumlakta paiduna lakpa asida yenakharomda amuk changlami. Maduda nupa naha amakhakna amangsangda makhong hamluraga thoklaklami. Nupa ado makhutta khoiru thomai amadi pairi. Mamit aduna hangatna yengluba matamda akiba saktam amana mahaktamna paishilakpa aduda pakhatladuna makhutta paiba khoiru thomai adubu makhada takhirami. Maduda adumak mai adumut khirami. Bhut nupi aduna magi thawai adubu nupa aduda phanchong shilli. Aduga mahaki thawai bu laurami. Bhut nupi asigi mihat asi asumna chongshinduna thawai lauba asi oirami. Thuna yangna mayum tamna halaktuna ibelaigi saktam damuk onduna imungda changkhirami. Mathangi numitni yum madugi yena khaduda mi mayam ama tinduna leiri. Siduna leiriba nupadugi hakchang adubu yengnari. Nupa mana hairi. Kari karam tawraga siriba jano. Khadam changdam amata phangdaba mihat asibo. Amana amuk mahagise ahingda makhong hamba thokpa mali. Laitin soidana thengnaramgani maduda. Asiba adugi waroisin phangdana adumak aroiba mathau mangam pangthokhi. Asumna numit khudingi khulladuda mi amamam adum sizilaklami. Matawasida khunja miyamgi thamoi adudi yamna pakhatnarami yamna langtaknarami. Ahal nupa mana hairi. Nongmana ahal amukshi nongmana angang amukshi. Asumna sijilakpase masing yam silakli. Kari karam tawribano haibado aikhoi punna munna amukta khanasi. Wa kaya ama khanaraba matungda khul aduda leiba laitin khurumba maiba Tomchau busu kaurami. Tomchau su misi sing adugi matangda nungaitaba kaya ama phaujai. Mahakna hai
ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯚꯨꯠꯀꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯐꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯈꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯗꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯅ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗꯨꯗ ꯙꯛ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯩ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯝ ꯁꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯇꯩꯐꯝꯗ ꯇꯦꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯔꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯌꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯅꯦꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ
Ibungo khura Tomchose. Makhoigi wakhalda asumna khanduna leikhirami. Tomchose yum maduda mahak mathanta hanagum leikhirami.